Welcome back, welcome back. Nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni lha a kichat umtah le gimnei tah thusim ihin ngailhah kit diu chu ahile, thinglhang kho khat in Pathen banga ana gel uva ana hou jing gamnupi chu amaho gel tobang louhel in kichat umtah le tijat umtah thilha joh ana hi kha tai. Hitobang thusim ihin ngailhah kit diu ahi. Thumbnail a jong namu cheh diu katahsan in, nanghon jong nangainom diu katahsan in, apat apat achaina chan geiya hin ngai kit din ihung kitem uve. Chule tu dinmun a hi 40K idel jing lai u ahin, amasa a atil abul a pat ana ngai hon jong thusim ho hi share na thei chan in loi le gol te komin eina share peh un lang, chule ahung lut jousen thusim ho nangainom ahile lungset in subscribe ana bol in lang, athah thah lhasel uva nangai jing theina din bell icon notification chu all in ana koi tan. Tuin phat losao tapou hitin, thusim langa chun ana lut taute. Masang lai chun Japan gamsunga hin thinglhang kho khat ana umin, hiche lai thinglhang kho chu amin kho a akisei jeng vangin in alhom lheh in, in 20 bep bou ana umin, town sung toh kigamlha mong mong ahin, town sung toh amaho kho kikah chu kilometer 5 lang tobang ahin, akho ana chennau agamsung chu gamdang tobang louvin agimnei lheh in, ana chennau kho thinglhang kho mong mong ana hi jeh in, ganhing phalou atam lheh in, akhat langa akisei gam a lang thilhate mong jong atam lheh uvin ahi. Hinlah eiho banga koima Christian ana umlou, doi tahsan mite, milim semthu houte ana hi jeh uvin, khatchan thilha ho le lhadam lhagao kichatna neilouvin, Pathen bangin ana gel uvin, khanglui mong mong ana chepi uvin, kithoi ti ho jong hi ana ha bol lheh uvin, akhat langa khosung mite chun ana tahsan pen u le Pathen banga ana nei u, eihon ipu ipa teu khanga kona ina het jing u tahmel in kimu kha hih jongle, thusim in ana kihe jongle, gamlah a lang jing gamnupi kichat umtah chu amahon Pathen bangin ana nei uvin, amangse loi ahilou le ham, atahsa natna neiya lhagao phalou themin abol jongleu, a imut ding kon seh teng ule, eiho Pathen koma itao ji bang uva hin, amaho chun mu theilou, agamsunga umtalou gamnupi chu ana hou ji uvin ahi. Phat hung che be le ipi hung ti ding hitam? Phat achen, khosung akikhel in, hiche lai khosunga chun Sugo kiti chapangcha khat hi ana umin, chapangpa chu kum 14 vel bou ana hi nalaiyin, chapangpa hi anu toh apan school ana kaisah lhonin, amaho school ana kainau chu agamlha lheh in, amaho kho a pat ina het bang uva kilometer 5 lang tobang lampi ana hin, hinlah phat le nikho achal banga kum le lha ache banga chun gamsung akhangtouvin, hiche lai thinglhang kho jong school bus hin ahin palpan tan ahile, hiche lai thinglhang kho a school bus ana lut jing vanga chun kilaidoh thu maimai lampi ahi jeh in, chulai le vang bus kiti ana lut thei ngai pon. Akhosunga chapang school kai ho jong anu toh apa teuvin kenga ana thah lou kah leu, bong gari ho themin bong kangtalai hon ana kitung jiuvin, hiti chun genthei tah in school ana che jiuvin ahi. Hiche laiya khosunga ana kisei Sugo chapangpa hi chapang seingai tah ahin, anu toh apa bou ana um tan, api toh apu hin ana dalhah ahin, sopi u le nao jong ana nei pon. Anu toh apa chun chapa chang khat seh a Sugo chu ana nei lhon dan ahi. Phat achen, Sugo jong a school kaina langin amachal lheh in, hinlah jan khat hi Sugo chapangpa jong ana imut jing pet lai tah a chun, ajan manga hin a room kot chu ahung kibengin, ama jong aking lheh in, pung ave tan ahile, time chu 11 lang ana hi tan. Thinglhang kho ma ana hi kit le, koimacha hichan lom lom ana khang ngailou. Pung 9 vel lah le ana thip jing ji ta. Tulai khanga ga tekah dinga, hiche lai khanga pung 9 vel tilah chu tulai khanga pung 1 le makhai vel ho tobang ana hi liu jing tan. Achuti ahile pung 11 langa chu Sugo ana gihna room kot chu koiin ahin beh ahitadem. Ama jong alungdong lheh in, "Henu, henu," tin ana sam tan ahile, anu a ana gel vanga chun koimachan ahin lou lou phat a chun anu ahilou ding chu ana tahsan tan. Aman jong kot lang chu anai phei in, kot chu ahongin avele tan ahile, insung chu athim pang jengin light jong ana lut lou. Mihemte a imut ding teng leu lamp ho, candle ho kivah chu sun ana tha ji tah jeh uva chun khomuna thei kiti in ana um tapon. Ama jong akichat manin a room sungin akile lut kit in imut kit ding ati tan ahile, a imut doh pet lai tah a chun ana gihna window kot ol ol a hung kihon kit chu ahin ja tai. Ama jong imu thei talou a chun akinung hei in window kot lang chu ave tan ahile, atah bah bah in window kot chu ana kihong tan ahile, lhavah jan ana hi jeh in lhavah chun a room sung ahin sal leuvin ana nom lheh in, lhavah hoi dan chu a room kot a kona polang avet le avetna chan hoi kei chan ana mu phah in ahi. Aman jong room sung ma ana thim kit le kot ho ahung kikiu kit le amo kichat man a chun window kot chu bon talouvin imut kit ding ati tan ahile, a window kot a kona chun hui ahung kilhi lut in hui nun dan chu avot lheh in ama jong imu thei talou a chun ana mo tou tan ahile, window a kona chun gelphah lou hel, mang lama jong ana mu khah lou, kichat umtah amahon Pathen a ana nei u gamnupi chu ahung lut tan ahi. Hiche laiya gamnupi chu asam asao lheh in, asam chu tol a kidih dih tobang ahin, lim le mel a gah vet a, gah tekah din vang kum 90 vel ho hitale ana kilom leuvin, ati ho avoi lhan anoi jong ana chul lheh in, hiche laiya kichat umtah gamnupi ahung lut a kona chun Sugo ana umna room sung ana namse lheh in, Sugo jong pen ding atin ahile, apengdoh thei tapon. Akam chu ama dei bangin mang thei talouvin, itobanga anu toh apa kou ding ati jongle ana upuh thei himhim tapoi. Hipet laitah a chun amasang lang tah a ding gamnupi chu ahung nuiyin, ol ol in anuiyin, Sugo umna chu pangpa lang tah anaiyin, Sugo chu alol in ame in adomsangin, Sugo chapangpa chu alu toh apum ana hehpel leu tan ahi. Hipet laitah a chun Sugo jong ahung pengdoh tan ahile, atah a gamnupi kichat umtah in ana tha a ana kihet chu atah hilouvin vangphat umtah a chun ajan mang joh ana hitan, ama jong hiche a pat a kona chun imu thei talouvin, khovah chan geiyin amanga thilmu dan ho ana gelin kichatnan ana dim tai. Kho ahung vah lhah phat in anu komin achen, amanga thilmu dan ho, a room sunga tehse khat hung lut, kichat umtah nen deh duh, thilha tobang tehsepi nu in ama ana tha pet, ama tah in amang nana ana kimu dan ho anu koma chun ana sei tan ahile, anu in achapa thusei ho chu phaten ana ngaiyin, hinla amang ana hi jeh in aman jong ana nuisat in, tu kikah chu thusim phalou kichatna them naloi ho them in naseipeh ham? Hiche ho them jeh a chu najan manga mu lou lou ding namu ahi bouve, namang ahin, gel thupi hih in, kicha hih in, tin achapa chu ana sol le tan ahi. Achapa jong school ache tan, mang maimai hidin ama vang ana kigel thei tapon. School ana kaina, class ana lah pet uvin jong ajan manga athilmu dan ho ana gelin, kichatnan adimin, min ahou jongle hevah vah louvin, adah them atahsa ahin behpeh teng leu akinglah lah in, hiti chun mingol tobangin ana um leu jeng tai. Pat louvin school ahung kikhen tauvin, ama jong inlang ahung kile tan. Jan ahung hi phat in gumal aphin in, lhavah talouvin gamlah sung thinglhang kho ana hi jeh in, gamla se-al ho akap uvin, ama jong ana imu tan ahile, ana imut pet laitah chun amang ana um kit tan. Amanga athilmu chu imadang hitalouvin, amasa ana mu tobang gamnupi kichat umtah chu a room sungin ahung lut kit in, Sigo maiti lah chu ahin chulpeh in, aman vang amang tobanga ana het jeh in, kicha lou bangin kamang ahi tin ana um jing tan ahile, pat louvin ana kisil pon ho ahung kikai lhan, window kot ol ol in ahung kihong in, huivot tah chu a room sungin ahung lut tan ahile, Sigo chapangpa jong ahung kingkhang tan ahi. Ahung kinkhan toh kitoh in, amasang lang tah chun mihem khat ding tobangin ana mu tan, room sung ma ana thim kit le, amel kicheh louvin ana mudoh tan. Hiche laiya ding chu koima dang hita louvin, amasa ana mu jing, ajan manga ana het gamnupi kichat umtah chu atah bahbah in ana ding tan. Gamnupi chu atin ho jong sao tahtah ana hin, Sigo chapangpa umna lang tah chun lamjot hita louvin ahung leng phei in, Sigo chapangpa chu achul in, nang hi keiya ding nahi vah ding tai, natahsa hi keiya ding bou ahi tin ale in, hiti chun kipah tah in Sigo chapangpa masang lai tah chun ading in ana nui tan ahile, Sigo chapangpa jong akichat valna langin ahung kingkhang kit tan ahile, ajan mang mama a thil ana mu a, athouva ana kihet ho chu abonchan ajan mang joh ana hi kit tan ahi. Aman jong imacha ana kihet thei tapon. Khovah kal chu ana ngah lel tho jing tan. Kho ahung vah phat in anu komin, He nu, ipi kati hitam, jan ka imut seh le kamanga kamu ngai ngai kamun, kamanga kathil mu chu kichat umtah nupi khat ahin, nupi nu chun eikipui vah ding tai, thil khat khat beh neibolpeh in, kajan mang hi iti kasuhmang ding hiam, ka imut seh le kanup kada in kamu in, ken jong kamanga kathil mu ho chu ka imut kah a atah a hung lut aha, ole kamang maimai ham kahe thei tapoi tin ana kap tho jing tan ahile, anu chun achapa Sigo chu ana lhem in, hitin ana seiyin, namang bou ahin, namang hi mang phalou tah ahi jongle, i Pathen kom uva hin tao le chun, natao teng chule Pathen hi hung intin, namang jouse hung lamang intin, namanga mi phamo le nalunggel suboi te chu aneh mang jing ding ahi tin ana seipeh in ahi. Amahon akhang khang a ana tahsan u le ana hou u khat ahi jeh in, Sigo chapangpan jong anu thusei chu alunggel in ana ching jing tan. Jan ahung hi kit phat in ama jong amangset louna din anu in ana seipeh Pathen koma chun ana tao tan ahile, hiche a pat a kona chun amang kiti in, nupinu ahin imacha kichatna thei le tijatna thei mu ngai talouva chun nomtah in ana imu jing tan ahi. Hiche a kona chun Sigo chapangpa chun anu thusei tahsanna ana nei cheh cheh tan, jan a imut seh le anu in ana seipeh Pathen koma chun atao jing tan ahile, aman jong atah bahbah in imacha mu ngai talouva chun kipah tah le thanom tah in ahinkho ana mang jing tan ahi. Hinla Sigo chapangpan ana kihet lou vanga jan seh a ana tao jing anu chu koi dang hilouva amanga ana suboi jing gamnupi mama chu ana hin. Khothim kipat a kon chule kichat umtah gamnupi chu Sigo ana gehna room a chun ana lut jin, ajan manga thil amu ding jouse ama in kimusah talouva, abol ding jouse Sigo chu alhuh le hihen lang ahetna jouse athisan ana neh pan ahitai. Hinla Sigo in vang ana kihet vah poi. Phat achen ahile Sigo hina akikhel huhoi tan, alhuh lang hi ana mah huhoi tan. Hetna kiti masang bangin alhuh aval tapon, lekha asim jongle alunggel in lutvah thei talouvin, abang khat teng kichatna anei jin, patlou louvin amasa langpi a ajan manga thilmu ho ana geldoh jin, akichat teng chule a Pathen nu gamnupi koma atao teng chule hiche laiya kichat umtah gamnupi chu gao kival lenga Sigo alu ana chop a, ama in kichatna le tijatna ana peh nana ho chu asuhmang toh thun Sigo tahsa ana ne pan tan ahi. Sigo chapangpan vang kihet louvin atijatna le akichatna abeina ding hi phot le tin ana tao jing ji tan ahile, ama hetdoh louvin atahsa akimhuhui in vetthei in aum tapon. Bu le an ne nom talouvin hiti chun atahsa agop in, aroom sungin akijam in, achung langa fan kipei chu aven. Hiti chun nilhum keikei in mingol bangin ana um jing tan ahi. Phat achen ahile, Sugo jong anu toh apan ahin ho le achondan akhandan ana vet lhon phat in, kidang asa lheh lhon in, doctor in ana pui tauvin ahile, doctor hon jong alhuh lang hi achavai ahitai, alhuh alhasam in akhat langa ahetna ho jong amang gam tan, athisan jong achau lheh e tin, lou le ai sutpeh uvin, vitamin, thil thisan semthei neh ding tampi ana seipeh uva, anu toh apan itobanga ana nehsah lhon vangin, atahsa vang alapna um talouvin, jan a imut pat a kon chule kichat tah gamnupi chu lhagao kiuvin alenglut jin, Sugo koma chun ading jin, ahetna le alhuh a lunggel cheng le athisan ana chop jing tan ahi. Sugo jong anu toh apan itobanga thil ana nehsah lhon vanga, alapna kiti atahsa a kikhelna ana umlou mong phat in, amani jong ana kigel lhon in ahile, Sugo hitobanga ana um masanga ajan manga thil mudan ho anu koma ana seipeh ho chu anu nana in ana kigeldoh tan, ajipa komin ana seitan ahile, hiche laiya thusim banga ana het u, jan mang thema mangphalou imu le asumang ji e tia ana sei u chu, amaho gel, apu apa teu khanga kona ana hou u gamnupi chu ana hi talouvin, lhagao dang beh le tehse khat ana kithat, meiya ana kihal lih nu lhagao joh chu Sugo chapang pan ana kikoudoh kha ahitai. Hinla amani nupan jong ana het lhon pon, ahetdoh toh kitoh lhon in, thempu doi le ai them ho, achapau tahsa ne jing le thatgo lhagao phalou nodoh din, amanin jong thempu ho kou din, ana chennau thinglhang kho a konin town sung lang ana jon lhon tan ahile, amaho ahung kile lang tauvin, nikhat lang tobang ana hol lhon in, in ahung lhun lhon phat in vang vangset umtah in angaitoh le a-ittoh achapau Sugo chapangpa chu hung man talouvin, athisa in alupna chungin ana mudoh tauvin ahi. Amani nupa jong ana kisih lheh lhon in, hinla imacha aphatna kiti, akanna kiti ana um tapoi. Abana hi ipi hung tia Sugo chapangpa anatna tobanga mihem dang hung na a, ajan manga amang tobanga atah a mihem ne mang thei gamnupi chu ahung um kit dem. Phat achen, phat le nikho, kum le lha achal jing tan ahile, Sugo chapangpa ana dammo a ana nat ji banga chun amang themin kichat um tahtah thil ana mu pan tan. Ama jong ajan manga athil mu khel tih neilouva jan sea ana mumu jing phat in, anu toh apa komin ana seitan ahile, anu chun Sugo chapangpa anu in ana seipeh ji bangin, aman jong achapa koma chun ana hou jing u a Pathen u gamnupi koma atao ji din ana seipeh lhon tan ahi. Hiche a pat a kona chun chapangpa jong ana tao jing pan tan ahile, Sugo chapangpa adam laiya athilto ho bangin ama hinkho toh kitoh chetchet in ahung lhung pan tan. Atao a pat a konin amanga thilmu kichat um tahtah ho amang huhui in, hinla achom akah louvin amapa jong vangset umtah a chun atahsa lhahsamna langin ahung chu tan. Lou le ai thil tahtah hon ana jen uva, thempu hon ana jen jongleu jendam hoi hitalouvin, achapau chu Sugo ana thi bangin ajal khunin athisa in ana mudoh tauve. Thusim a kona hetdoh thei khat chu ahile, tulai mang kiti ho jong phat le nikho achal a, leiset aphat lou toh kitoh in, mang ho jong hi mang maimai din tahsan thei ahitapon. Imanga thilmu jong atah a lhung thei imacha ahipon, hijeh a hi imanga thil kimu kidang tahtah imu jongle mang maimai hi tia koilou ding. Ilunggel a imanga thilmu cheng chu kidang isah ahile, ikom ivel a um inu toh ipa koma seikal lha a pha aumpoi ti avetsah kit in ahi. Tuni lha a thusim ingai jong hiche lai chan hin akichai tai. akipat a pat achaina chan geiya nahin ngaisen, nachunga kipa thu seijou lou kahin phonge. Thusim ingainauva seikhel bolkhel, suhkhelna um jongle, ana kihetthem tou tin, hiche sanga kichat um jo le tijat um jo, abana hung kit ding pa in ana kimuto kit tahute. Ahung kahsen nangho jong nabonchauvin, naumna cheh uva ana damsel tauvin. Bye bye.